Awakahle, awubuyisele sisi, ngifuna ukubona ukulapha. Let her come back. Let her come to the Mani prophet. iyo le nyoka abamlokhu angithi lokhu kuhamba The serpent. ilokuzana nendawo. Buyisela. We are going somewhere. Amlokhu uzambuse ngapha. Let her come to the prophet. Ngibheke emehlweni. Look at the Buse ngapha. prophet. Look at the prophet. Buse ngapha. Let her come this side. Ngibheke emehlweni. Look at the prophet. Bheke emehlweni. Look at the prophet. Mise kanjalo inyawo. Let her stand upright. Stand up ngenyawo. Lo sisi The lady, wahamba she went, waya kumuntu consulted ethi somebody ufuna usizo. To seek for assistance. Mayifika khona When she arrived there, bafika bamnikeza inyoka yangena kuyena they ngaphakathi. Gave her a snake. The snake penetrated her body. Manje iyahamba le nyoka. Now is slithers. Ivala yonke into yakhe. It's looking everything in her life. Sisi, ngibheke emehlweni. Look at the prophet, lady. Ngibheke emehlweni. Look at the prophet's eye. Kancane, ngibheke emehlweni. Look at the prophet. Ayishaka nyoka. Let it burn. Suka kuye, suka kuye, khuluma naye. Leave, leave her alone. Ubani la? Who's here? Ufunani la? What La do you want? nyoka. What do you want? The snake. Yasha, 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 yashisa. Yes, yasha, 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 yasha. Yeah, nifunani? What do you want? Nifunani? Vula umbhobho. What do you want? Nifunani? Vula umbhobho. Uqaba uyahlupha, uqaba uyahlupha, uqaba uyahlupha, uyahlupha kuqala. Wenzani la? Wenzani la? What is your mission? Wenzani la? Uyahlupha. Wenzani kwamsipha? What are you doing within the body? Eh? Igazi, igazi, igazi. Udla igazi. Igazi, uzikuleshani, igazi lami, udla igazi. Wenzani kuye? Udla igazi la, udla igazi la. Udla igazi lakhe. She's eating the blood of the woman. Ngiphila ngaye, ngiphila ngaye, ngiphila. Wenzani okunye la? What else are you doing? Wenzani okunye? What else are you doing? Wenzani okunye la? What else are you doing? Eh? Mosha impilo, Eh? mosha impilo, mosha impilo, mosha. Umasha impilo. Let her life down. Unokuqeda konke, konke ngiyaqeda nje. Uyinyoka la kuye. Are you a serpent or what? Wenzani ebusuku kuye? What are you doing at night? Wenzani ebusuku? What are you doing at night? Wenzani ebusuku? What are you doing at night? Iligazi. La lapha. Iligazi. Wahamba waya Ngili. Waya enyangeni eThekwini. You consulted someone there by Bayifika Durban. eThekwini eyofuna usizo yamthatha The yayisimnika native something. doctor gave her a juju. Yamnikeza lento. Some That's why ngithi ningalandi. This thing, do not collect anything. Manje lento ngiyayixosha. I chase it away. Okay, I'm going. Sengiyahamba. Oh, angihambe ngiye I enyangeni have to go to the yakwaDlamini native manje. doctor of the Dlaminis. Emlazi. Umlazi Township. Emlazi, I don't care ukuthi uyangizwa. Anginandaba. The prophet, I don't care. Anginandaba ukuthi uyangizwa When mina. you hear the prophet right now, Ngiya enyangeni. I'm going. I'm going now. Hey! Doctor, right now. I'm going now. Sengiyahamba. Ngiya enyangeni. I'm going where the native doctor YakwaDlamini. is. Of the Dlamini. Emlazi. Emlazi Eduze Township. kwethempeli lamaNazaretha. Temple of the I'm going. Nazareth. Hey! Ah, I'm going now. Sengiyahamba. I'm going now. Ngiyahamba. I'm going now. Ngiyahamba. I'm going. Ngiyahamba. Esimoyeni. Spirit, I will pass now. ngiyadlula. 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 Nansi inkemba. Ngiyadlula. I will pass now. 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 Ngiyadlula. Pass up and pass up and pass up. Khona kuzokwenzakala la. I will pass now. I will pass now. Ngiyadlula. Hey! Hey! Nipasope. Be careful, be careful. Something happened. Khona kwenzekile. Something happened. Khona kwenzekile. Something happened. Yonke kulendlu kunento eyenzekalayo. Ingelosi iyahamba hamba manje. She's walking around. Ithunywa The messenger zikamoya of the spirit. zihamba hamba njengamanje. Zihamba hamba njengamanje. Ngiyalazi. Ngiyalazi. Okay. Imake. Be still. Imake. Stop it. Niyasha la. You are Niyasha. burning. Wenzani? Niyasha. Burning. Lana asihambe sibuyele ekhaya. Hayi kunzima kulo muzi wakaqaba kuyavutha kunomi. Kunzima kulo muzi wakadlamini. Sengibuya khona niyakhona. Kuyashisana. Angeke kuhlale. Buyisa amanzi amasolwane. Water, see waters. Buyisa amanzi amasolwane. See waters of the prophet, please. Yiwo lawo. Water. Iyasha le nto. It is burning. Iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Iyasha. Burning. Eqaba, eqaba. Ya. Amandla akuyathathaphi. Amandla akuyathathaphi wena qaba. Uyathathaphi wonke la mandla. Amandla. Uyathathaphi. Aphuma kuJehova. From God. Aphuma kuJehova. From God. Iyasha. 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 Phuma la. Phuma la. Phuma la. Get out. Yatshisa. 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 Burning you. Phuma. Get out. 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 Ningaphinde nibuye la. Don't come back anymore. Yishani. Get burned. Yishani. Get burned. Phuma. Get out. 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 Eh? Zihamba zibuya. Hambani. Zihamba ngizibili. Go away. Eh? Zihambile la siphelile siyaphuma. Eh? Ziphumile la. Eh? Ase zihamba ziyamshiya. Nihamba. Are you going One. what? Going. Two. Kubili. Three. Kuthathu. Four. Kune. Five. Kuhlanu. Six. Kuhlanu. Seven. Kubili. Eight. Shakalobili. Nine. Shakalololo. Nginiphindisela kuDlamini. Buya kuDlamini. 10. Naso ke ihambe. Naso ke ihambe. You are going. Siyaxoxa sihamba. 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 Iyasha. Iyasha. Ziyaphuma ngesandla. Ziyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Iyaphuma esandleni. Hambani. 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 Ningaphinde nibuye la. Don't come back anymore. Ungaphinde ubuye. Don't come back anymore. Mina. Mina. Ungaphinde ubuye la. Come back anymore. Baba Somandla, Powerful God. ayihambe lenyoka Let the serpent go. abamnikeze yona. They gave it to her. Ngiyayishisa. Burning it. Ngiyayishisa. Burning it. Phuma. Get out. Phuma. Get out. Phuma. Get out. Phuma. Get out. Vusa. Wake her up now. Come. Woza kumprofeti. Come sisi. Come. Woza kumprofeti. Awuyisa amanzi ami lapha. Water there. Awuphuze. Usakhathele. Zonke izinto zakhe zonke ayivuleke namhlanje. They must be open now. Ithi baba, Baba. umprofeti. Tell the prophet. Ingaphindi ibuye lento. Let it not come back anymore. Ngicela kuvuleke into zami. Must matter to be released. Zonke ivuleke. Zonke The thing must be zivuleke. released. Lenyoka The Le nyoka. serpent bebengihambisa nayo that was with me. ingaphindi ibuye. Let it not come back anymore. Ingaphindi ibuye. Let it not come back anymore. Inyanga Native doctor. inyanga yaDlamini uyayazi akithi. Do you know the Dlamini native doctor? Uyayazi eMlazi. Do you know Eh, Mlazi, ngiyazi don't you? baba Mlazi. Uyayazi. You Ngiyayazi. know. Inyanga yaDlamini uyayazi. Ngiyayazi. Waya kuyo. Ngaya You kuye went to Mlazi him. ngiyofuna uncedo ngoba ibhizinisi lami beliwa unjalo. Ngaya khona. Wanginika umuthi wokufutha. Wathi ngihlabe inkukhu ezimbili. Bese ngiyafutha. Wathi ngilahla ama 1 rand amabili ezindleleni ezehlukene. Emlazi. Ezindleleni Township. ezehlukene. Uphilisiwe namhlanje. You are delivered today. Uphi usisi lomunye? The lady, where's another Sister Mon. lady? Another lady. Sesi lo munye uphi lo? Another lady. Owesifutho uphi? Mama losifutho. Steaming. Esifuthweni sami. Steaming process lady. Buthela amanzi lapha. Water. Asolwandle, olwandle agcwele. Sea water. Asolwandle Sea agcwele. water. Sea water. Uzothatha lamanzi Some water. manje uwafake emanzini. Put it to the water. Ubilisa amanzi. Boil some water. Uwafake, umfake phakathi afuthe. Steam this one must be steamed. Agqume khona manje. Steamed right now. Baba Somandla, Father Almighty. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of heavens. Ngifuna into zakhe. Even her matters. Le nyoka The serpent. ngiyayibapha ingaphindi ibuye. Let it not come back anymore. Ngiyiphindisela emanzini. Back where the water is. Ayibuyele kumnikazi wazo. Back to the owners. Wena manzi, Water. ngiyakubusisa njengamanje. You right now. Zonke into zakhe ey'lahlekile. Matters that are lost. Ngibuyisa inhlanhla yakhe. Everything. Makagezwe ahlanjululwe. Get washed and purified. Thathela amanzi umhambise ngale Water, esifuthweni. go and get steamed. Nkosi ikubusise. God bless Hamba le esifuthweni. you. Nkosi ikubusise. Bless you. Shaya ihlombe. Give a round of applause. Sanibonani maqhawe. UZamo wakaCele lona osuka eThekwini. Ngafika la izinto zami zimnyama ngiphume e-university. Kodwa ungena phakathi kwale ndawo ngakwazi ukuthi ngibe nomuzi, nginey'moto, nginebhizinisi. Ngiyabonga. Igama lami nguKhulekani wakwaNcama. Ngiphuma le kwaHlabisa. Ngizobonga kubaba umprofeti. Kwakukuningi engangikucelile. Shuthi ngangifuna nokwakha. Ngayithola imali yokwakha. Engeke ngisayidalula kakhulu ngenxa yesikhathi. Ngacela nokuthi ingane ziphase umatric. Ngangempela ke zaphasa ke ngonyaka odlule. Angibonge ke maqhawe. Sanibonani enqabeni igama lami. Sanibonani enqabeni igama lami Babongile wakaDzanibe. Ngizobonga kubaba umprofeti ngafike ngacela umntana nangu uyaphila uboy boy. Ngiyabonga. Sanibonani maqhawe, igama lami uSlindo Kuhle wakaNtshangazi. Last year ngoMarch ngadla amaphilisi okuyibulala. Umama wayeseza la kubabu uX waza nejezi lami esibhedlela kwasekuthiwe vele angeke ngisakwazi ukuphila ngoba nganginenkinga yesibindi. Kwasekuthiwa o doctor bazongitransplanта benginike isibindi esisha. Bese ke ngasithola isibindi umama mayiqeda weza nempahla yami la kubabu X bese wayikhulekela ubabu X ngaphila ngaba right. Ngiyabonga.